Inilah gereja HKBP Sijaba. Terlihat di sini ada dua bangunan gereja. Ini salah satu bangunan gereja yang baru, namun hingga saat ini belum selesai. Tentunya ini oleh karena butuh dana, butuh pendanaan untuk menyelesaikan bangunan gereja yang baru. Mari kita tanyakan parhalado pimpinan jemaat Gereja HKBP Sijaba Resort Dolok Nauli, Distrik 16 Humbang Habinsaran ini tentang proses pembangunan gereja ini hingga saat ini, mengapa tidak berlanjut. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Salam Advent. Selamat Minggu Advent paduahon ma di hita saluhutna. Hari ini Minggu tanggal 10 Desember 2023. Kami akan melayani di salah satu gereja di wilayah Distrik 16 Humbang Habinsaran. I ma di huria HKBP Sijaba, Resort Dolok Nauli. HKBP Resort Dolok Nauli lazimnya dikenal Sitampurung. Nah, pagaran dari HKBP Resort Dolok Nauli ma HKBP Sijaba. On ma dalan tu HKBP Sijaba. Kami baru saja tadi masuk dari jalan lintas Siborongborong Dolok Sanggul. Masuk ke arah ke kanan dan ada persimpangan ke kiri, kita masuk ke kiri. Nah, on ma dalan tu HKBP Sijaba. Hamuna angka na di pangarantoan, na di parserahan. Di Silindung do Hutagaroga, di Tano Simalungun ma Tigaras. On ma hami nuaeng laho tu HKBP Sijaba, pasahaton ma tu hamuna tabe dohot horas. Nah, di joloan nunga tarida adong dua gareja. Ada nampak dua gereja nih, di depan ini ada dua gereja, bangunan gereja. Apakah ini gereja HKBP Sijaba? Mari kita lihat bersama-sama. Olo na mara on iba. Ya, ini ternyata ini dia HKBP Sijaba. Kita tarik sedikit karena lewat. Nah, ini dia gereja HKBP Sijaba. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet. Kita baru saja tiba di komplek gereja HKBP Sijaba, Resort Dolok Nauli, Distrik 16, Humbang Habinsaran. Hari ini, Minggu tanggal 10 Desember 2023. Mari Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita akan bertemu dengan parhalado di hurianta dison. naung rade nuaeng nasida di jolo ni gareja on, paimaimahon haroronami, palito na metmet. Na Bapak Ibu Saudara-saudara, on ma nuaeng angka parhalado. Horas di hamu angka amang. On ma HKBP Sijabati. Piga KK ma ruas ni huria on? Hurang ma 65. 65 kepala keluarga. Molo usia ni gareja on nga hira piga taon on? Taon 56 ma usia huria on, Amang. Oh ya, nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, di sini di pamflet ini ada dituliskan tahun berdirinya Gereja HKBP Sijaba. Nah, tanggal 5 Juli 1956. Tanggal 5 Juli 1956, inilah hari jadi Gereja Sijaba di Desa Huta Sijaba on. Jumlah jemaatnya ada 65 kepala keluarga. Angka parhalado piga halak ma tahe, Amang? Onom halak. Onom halak parhalado. Nah, enam orang parhalado untuk melayani 65 kepala keluarga, jemaat. Berarti on sahalak sintua 10 KK ruasna boi radotanna. Mantap, selamat melayani untuk seluruh pelayan di Gereja HKBP Sijaba. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, inilah keadaan di dalam, perwajaan di dalam Gereja HKBP Sijaba di Desa Sijaba, Kecamatan Siborongborong. Terlihat di sini angka amanta sintua songon paradehon manghobasi angka na ringkot di parmingguon sadari on, Minggu tanggal 10 Desember, Minggu Advent kedua. Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on. Sadari on ari Minggu tanggal 10 Desember, Minggu Advent na paduahon. Hami manghobasi di huria HKBP Sijaba, Resort Dolok Nauli, Distrik 16, Humbang Habinsaran. Inilah kami jemaat dan parhalado HKBP Sijaba yang ada di daerah Siborongborong, di Distrik 16 Humbang Habinsaran, hamuna angka na di pangarantoan, na di parserahan, tetap mendoakan, dukung pelayanan di Gereja HKBP Sijaba di bona pasogit on. Alani i tabege ma selamat Advent na naeng pasahaton ni ruas dohot parhalado ni hurianta HKBP Sijaba on. Nah, nunga tabege selamat Advent na sian parhalado dohot ruas ni HKBP Sijaba on. Laos songon i do nang pangkirimon nasida, hamuna angka na di pangarantoan. Seperti terlihat pada video ini, ada dua gereja di sini, satu gereja yang lama, masih di tempat ini sekarang berkebaktian, dan satu gereja yang baru sedang dibangun, namun terhenti beberapa waktu lamanya. Sohot te, boasa ndang ditorushon? Alani aha, aha na hurang? Nah, mereka masih kekurangan dana, kurang biaya. Alani itu hamu angka na di pangarantoan, tangiangkon hamuna, asa dohot hamuna mangurupi marhite na mangalehon tumpak, asa tulus jongjong gareja dison, gareja na uli inganan parmingguon ni angka ruas ni hurianta, tabereng ma hiras ni rohanasida na mandohoti parmingguon sisongon on di ganup minggu na niuluhon ni calon guru Jimmy Pangaribuan. Nunga hea. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terpanggil untuk memberi donasi sumbangan untuk pembangunan gereja HKBP Sijaba ini boleh mengirimkan dananya ke nomor rekening panitia pembangunan gereja HKBP Sijaba seperti tertulis pada liputan ini. Dan lihat juga pada deskripsi konten ini. Terima kasih. Berarti adong sipasahatonmuna tu angka na di pangarantoan, na di parserahan. Silakan. Amang Simatupang. Ya. Di wawancara ni amang. Jadi pangidoannami. Olo. Di hamuna angka pangarantonami. Ya. Anakkon ni HKBP Sijaba on. Olo. Paduahon muse angka keluarga. Olo. Na adong di Indonesia on. Sandok marroha hamu, parrohahon hamu hurianta. ketinggalan hurianta on. Pasandok, tung di bagas tangiang ma hamu. Molo tarsadia tarbaen hamu. Ima. Laho paturehon hurianta on. Ba hami pe ndang apala mandok songon dia, asal ma sian nasa rohamu. Laho paturehon hurianta on sadenggan. Tenga ni hurianta on beribadah tu Tuhan i. Ima jo pangidoannami. Iya. Tarlumobi parhalado ni hurianta na adong di HKBP Sijaba on. Oke. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Mauliate Amang Simatupang, nah di hamuna angka pangaranto nunga tabege nangkin harapan pangidoan ni angka parhalado ruas ni hurianta na sian Sijaba on, sai dipasupasu Tuhan i ma ngolumuna, angka ulamuna di parserahan i di pangarantoan, mardangka ma hariara, marurat ma jabijabi. Gabe ma na niula ni angka parhalado di Sijaba on, songon i nang na niula ni pangaranto pe manjadi. Ima. Ima. Jadi masiingotan ma hita, ingot mulak tu huta, tu bona pasogit, sian on do hita borhat marsikola, sian on do hita borhat angka karejo, sian on do borhat gabe angka pejabat. Alani horas ma parsijaba, horas ma dohot angka pejabat. Horas. Horas. Nah, di hamuna angka dongan sahaporseaon, penonton setia di channel Palito na Metmet. Tabege ma jo soara ni angka ina sian bona pasogit, sian gareja HKBP Sijaba, Resort Dolok Nauli. On ma soara nasida sian bona pasogit. Hamuna angka na di pangarantoan, hamuna angka penonton, mari doakan seluruh orang tua kita, angka tondongta, ibotonta, namborunta, natorasta di bona pasogit.